Je suis né les mains sales. Je suis né meurtrière. Je sais comment faire mal. C'est moi qui ai tué ma mère. J'ai pris son dernier souffle pour m'en faire un premier. Pour remporter la course, je lui ai fait perdre pied. Quand j'ai crié « Victoire !», il n'y a pas eu d'écho. C'était déjà trop tard. Elle n'a pas dit un mot. En prélevant de son corps, on a prélevé le seul cœur qui fonctionnait encore. J'ai volé sa vigueur. J'ai dérobé son rire, mais je l'utilise jamais, puisqu'elle n'a pas pu me dire au juste comment on fait. J'ai pris la vie de celle qui m'a donné la mienne. Faut-il que je prenne son ciel ? Maintenant, pour qu'elle revienne, je me cherche des talents, j'essaie de gagner des sous. Prouver qu'avec le temps, je vais valoir le coup. J'ai remboursé ma dette, mais maman n'a pas de prix. J'ai fait l'erreur de naître, et je vaux pas ma vie. Je voudrais valoir la peine, mais la peine est trop lourde. Il y a trop de plaies qui saignent pour celles que je peux recoudre. Je n'ai qu'un papa triste, un pauvre papa qui tremble, qui ne voit, quand il me fixe, que celle à qui je ressemble. Il n'avait pas prévu de m'élever par lui-même. Je l'ai pris au dépourvu en lui prenant sa reine. C'était pas mes 6 livres qui allaient faire le poids. Je sais de quoi je le prive. Je mérite pas ses bras. J'ai le souvenir amer d'avoir cherché un sein. J'ai eu soif de ma mère dès mon premier matin. Mais c'est bien son absence qui fut mon premier port, puisque c'est ma naissance qui a causé sa mort. J'ai tant besoin de l'amour de la femme qu'elle fut, avant le fameux jour de ma maudite venue. J'ai des photos nombreuses d'une brunette menue. Elle était merveilleuse avant que je la tue. J'ai bien depuis le début ce crime sur la conscience. Je vis comme une détenue, je me purge l'existence. J'ai 35 ans ou presque. Je fais pas encore mes nuits et je me demande encore qu'est-ce que je suis venu faire ici. Je suis né les mains sales, je suis né meurtrière, je sais comment faire mal, c'est moi qui ai tué ma mère. Elle m'a ouvert ses hanches, elle a souffert pour rien, elle attendait un ange et pas un assassin. Des fois, je la déteste d'avoir dit « Sauvez-la ». C'était pas un beau geste. J'étais pas un bon choix. C'était un abandon. C'est elle la fautive. Mais quelle malédiction que celle de lui survivre. On me raconte son histoire dont j'ai été le terme. Je voudrais tellement la voir et lui dire que je l'aime. Que j'ai pas fait exprès pour être son poison. Que moi, tout ce que je voulais, c'était juste être son poupon. On dirait que j'attends encore, en quelque sorte, qu'on me dise que maman, elle est pas vraiment morte. Je voudrais un bisou d'elle sur ma grande éraflure, qu'elle me console et qu'elle me serre et me rassure. Je suis issu d'un drame, je suis né d'une dépouille. Ne séchez pas mes larmes, qu'à jamais elles me mouillent. Je cultive ma tristesse comme un joli jardin. Car la seule mère qui me reste, elle vit dans mon chagrin. Je verse des larmes d'or et je veux jamais m'en remettre. J'ai peur qu'elle meure encore. En me voyant
renaître. Bon, j'ai vidé mon sac. J'ai bien drainé mes yeux. C'est peut-être un miracle, mais je me sens un peu mieux. Peut-être qu'elle m'entend de là où elle se cache et que la vie que j'ai devant, elle veut pas que je la gâche. Je la sens qui se penche sur mon berceau d'adulte. Elle me tend ses mains blanches et calme mon tumulte. Un nouveau jour commence. Je fais mes premiers pas. Je retrousse mes manches. Je pousse un cri de joie. Je suis issu d'un drame. Je suis né d'un cadavre. Mais en séchant mes larmes, je me sens devenir brave. Je sors de ma prison. Je titube vers l'avenir. Je me demande pardon et j'apprends à sourire. Je suis ni criminel, mais je n'ai rien fait de mal. C'était pas intentionnel et si mes mains sont sales, c'est seulement de pastel ou de gouache ou de plomb. Je prenais en maternelle pour me tracer une maison. C'est une horreur de naître d'une maman sans vie. Mais c'est une erreur de naître qu'un fantôme depuis. Si je deviens digne d'amour, si je m'illumine un peu, peut-être bien qu'un jour, je verrai papa heureux.